Marlene. You understand Spanish? Yes. Mi nombre es Marlene. Y me encanta romper cosas. Yes. Me encanta romper cosas. Hola, Marlene. ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Marlene y me gusta comer cosas. ¿Por qué no estás feliz, Marlene? Marlene, ¿cómo te llamas? My name is Marlene. Y me gusta romper cosas. ¿Cómo te llamas, Marlene? Marlene, ¿cómo te llamas? Marlene, sit. Si te portas bien, oh, good boy. I understand. Sí. Si te portas bien y este video se hace viral, te voy a comprar candies, ¿ok? You understand? Ready? Ok. Sí. ¿Cómo te llamas? Ay, qué pena.